O, bo kok banglaimo khe ari se chwng being chwngno kharme nangye, bo sir no pho kharme nangye, sir EM Komol Koloi no pho kharme nangye, forester bai juk khiye tin jona public, char jona public, abo brang akhe forester bai juk wngye, ar khiye, brekhe bo moitang no, moi hathai no seikmaini forest rokno da hain khe brang arkhe kharme wngnai rok, kharme wngnai rok brang no leader yanai, brang no chakri rwnai forester bai hiye se brang le khatung se philyamo bo siphrung ya, ma bo siphrung ya, jepho kharme wngmano se tor yak ye, akhiye forest rok akromo khe phai hain khe betha khe kok ma banglai ha. Hwnkhe bono no nai tongnai rok Bru motha rok, chini Bru motha rok, chini Tiprasa rok bono no naiye, brekhe ye chwng bo forest ni yakni no larwaknai hiye, forest no brekhe chwngno case rimo, achuk thwi, ani bahanok thwino porjonto se case ri khakmo se. Hwnkhe bo public borok se sa sa ye arkhe uskanani re ri ye, dorkhasto soi soi ye case ridi hiye thang khuikhlaimo bai se, arkhe forest rok pho, forest rok pho brekhe uklogo uslo ye chini borok no da ye arkhe ye seikla maini hiye um se. Aboni bagwi chwng le betha wngkha hamya wng babe ye bo char jona borok wngmo bai se chwng le tonglaini kosto wng tong su. Abo rengba je nuk tongnai rok, chini Tiprasa rok joto bo forester rok no, bo je public kharme wngnai rok no pho, bono daiphroi daiphroi action lalai ma chwng Tiprasa rok thum ye daiphroi daiphroi action lalai ma, joto no ang kobok jago. Aswk no ani kok oro no mwthak jagra nai ha, ang bo sa sori hamjaya. Nini sinimung sari khe? Ani sinimung khe Rangkhoi Reang. Acha. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripura. ADC ni pho tourism tongo, chini pho forest tongo, arphuh bini patta le khemaya. Hingke rajya sarkar swkang patta no se buju khegra di. Patta no se pa Tiprasa rok patta maima no se buju kheregra di, nang ni oro, hamko ni oro, hamko ni oro, hamko ni aro ni. Abo khe amin khele yagulo khe da twi bachalai nai wngnai. Abono kok kwchar muchungo pal khe tonglaina, are khe khamre moro, khamre rok kwrwi khe phaidi elaka no develop khailaina, are khe jotono kabo ano kok oro mwtha hambai khulumai.